Sawv ntxov kuv thaij duab lawm, kuv thaij duab ntawm uas Moos Maij thiab Moos Xais Tha, tib lub moos xwb ntawm no yog Xaiv Tsus Tsab lub khaib Phu Koom na. Peb nce tau nto saum khaib ces ntawm no tseem yog nram kev, nruab nrab kev tog kev xwb. Ces kuv thaij uas kuv li no ib ncig tshav hnub tuaj puag tid tuaj tsuj kub na. Ces peb tuaj nram no tuaj peb pw puag tid. Ces ntawm no tshav ntuj hnub tuaj puag tim no tuaj na. Ces kuv thaij qhov puas pib qhia rau nej tias hnub no vas thib 25 lub 6 hli ntuj 2026 sawv ntxov na. No mas peb tuaj pw ib hmos ntawd nyob twj ywm koj mas. Es kuv ob tug nyob twj ywm, rov qab los nyob ntawd, rov qab los nyob ntawd. Ces thaij ntawm no mas thaij uas toj roob pem sab hnub poob na. Kuv kuj tsis paub tias li cas, kuv thaij ntawd ces ob tug los nram peb thaij tes thiab thaij duab seb. Ob qhov no mas zoo nkauj kawg no pem no. Thaum ub mas kuv tsis paub yog li cas. Qhov no mas muaj ib lub zos nyob puag pem yom. Thaum ub hu Caw Moos no na. Caw Moos mas tus dej no los mus mas tus dej xyov dej dab tsi los ua puag nrad lawm mas dej tshuam nrad na. Ces hauv Naj Hooj ces ncaim puag tim uas qhov dav dav tid ua puag pem Hoob Xu Pais na, hauv lub roob tid ces lub roob Hwb Kws Nyuv na, lub tav toj puag tim uas tid na, sab puag tid na. Ces tej zaum pom paub hais tias yog li cas lawm. Ces peb ob poj cuas yawg cuas peb tuaj txog ntawm no thaij duab no qhia rau nej rau kuv rau peb sawv daws paub tias kuv muab rub los hais tias puag tim qhov mus rau Hoob Xu Pais, qhaib Huab Duab yom, puag tim no, puag tim tau huab dawb dawb pem, puag tid ces yog tus Naj Hooj, tus Naj Hooj, tus dej Naj Hooj ntis ua puag pem Huab Duab thiab Naj Nyeeb thiab hauv Naj Hooj Hoob Xu Pais na. Ces thaij no rau nej rau kuv tau saib tias puag thaum ub 75 ua ntej ntawd yog 60 yom, rau, kab tias 61 62 ntag lawv tuaj ua khaib rau ntawm no ces peb nyob puag tim Huab Dub puag tid yom. Ces txog 75 ces peb khiav mus rau Meskas lawm ces xyoo 2026 ces thiaj tau los thaij duab tseem muaj txoj sia los thaij duab, thaij video los pw ib hmo ntawm no. Huab cua txias txias zoo pem no toj siab na. Ces thaum ub kuv txiv los kuv yawm txiv tuaj ua hauj lwm ua thab ham nyob rau ntawm Xaiv Tsus Tsab lub khaib Phuv Koov no na. Tsuas thaij me no qhia rau nej li no xwb, rau kuv li no xwb. Ib yim mab nyob puag pem no ntoo daim lawm ces tsis pom ces sab roob no no es cov teb uas cuag li thawv ntawv tid na, yog mab daum ua mab phaib ua xwb na, muaj ib zog coob coob nyob tid thiab na. Cuag yog twb lawv tshom tau kev mus tid yom. Ces ntawm no yog ib lub moos na, ces ib lub zos loj mab nyob tim no, ho ib lub zos loj mab nyob tim no, puag pem ces ciam teb Thaib mus rau nraum npum yuaj lawm na. Ces tsuas qhia li no xwb es khaws cia rau kuv coj tau saib thiab nej tau saib rau kuv cov me tub nyuam, cov kwv cov tij cov phooj cov ywg uas thaum ub tau nyob tau pom es tau ncaim teb chaws mus rau tim ub lawm, hnub no kuv tau los thaij los pom li no ces yog zaum uas kuv tuaj zaum ib thiab zaum xyoo no, tsis paub tias lwm xyoo lwm hnub puas tau tuaj dua lawm. Qhov no mus rau Xab Nyab na, txoj kev no mus Xab tuaj ntawm Xab Nyab tuaj na. Es zoo siab thiab ua tsaug ntau uas hnub no peb tseem muaj txoj sia luag ntxhi ntxhi nce toj, nqis tau kev phem phem li, nce tuaj ces nce nce toj ciam ib ntau xwb yom, ces kev los phem phem thiab ces kuj tsis zoo tuaj tsis yooj yim tuaj li. Es lam thaij li no, quas lub niaj xyoo yog lwm hnub tseem muaj txoj sia, lwm xyoo tseem muaj txoj sia mam tuaj dua, thov kom muaj txoj sia nyob ntev tuaj li 10 tawm zaus tsis txawj tsis tag na. Ces peb mus pem no ob tug mus na, los peb mus Peb hnub no tej zaum peb yuav rov qab, yog tsis rov qab los peb kuj yuav pib hmo. Yog tias yawm Cua thiab niam pog Cua ob tug txhob maj maj no ces peb mus, tab sis niam pog Cua coj niag ntxhais no tuaj ces nws maj maj mus thiab no yom. Maj maj mus sab Thaib, ob tug no tuaj sab Thaib tuaj yom. Ces yawm Cua, yawg rub ob ceg, ib sab nyob Thaib ib sab nyob Nplog, ces kuv ib leeg ces kuv nyob sab Nplog xwb ces thiaj raws ob tug tuaj ua si pem roob Moos Maij, Moos Xav Tham, Xais Xav Tham no thiab pem lub zos lub Kub Khaib, Phuv Koov no, Xaiv Tsuv Tsab lub teb lub chaw lub khaib uas ua tsauv rau puv thaum 75 na. Zoo siab ua tsaug ntau. Ntawm no kuv ho thaij kuv, kuv thaij kuv tsis muaj thaij kuv ces kuv thaij kuv yog ib tug twm liab twm hawj. Puas yog? Los laus ces nce tsis tau toj qhov no nrad mas kuj tsis nce, kuj tham ma das thiab yom. Kuj nce tham ma das thiab, tab sis kuj txog siav kawg thiab, nce tsis txawj txog saum ub tiag. Pem no mas lawv kuj xab tau vaj tau tsev, tej lub tsev yog lawv muag xov tooj los xum kas, xum kas tab lab, Moos Xais Xav Tham yom, Moos Xais Xav Tham. Lawv muag xov tooj nce tau li thiab. Wb ces lam ua poov ua piv txwv. Kheev los yog hluas nkauj hluas nraug mas zoo tshaj mas, npaum li ob tug mas ntshe twb qoos yog, twb tsim nyog yog. Ob tug tseem xav npau taws hluas nkauj tub, hluas nkauj hluas nraug hu tuaj xwb twb npau taws yog. Yog.